Mo bann ser konpatriot, se avek gran plezir ki mo prezant zot mo meyer ve pou 2024. Nou pe tourn enn paz 2023 e nou pe akeyir enn nouvo lane. A plizier nivo, 2023 ti enn bonn ane. E mo bizin dir ki se gras a zefor ek lantant ki ena ant popilasion, gouvernman ek sekter prive ki nou sitiasion pe kontigne ameliore apre bann lane pandemi COVID-19. Bann pilie nou lekonomi pe fer bien, sirtou tourism, sekter manifaktirie, sekter finansie, e kouma zot trouve, ena bann gran travo infrastriktir partou atraver pei. Se dan enn klima de stabilite exanpler ki lanasion morisienn inn travay dan enn mem direksion. Mo remersie zot tou pou sak blok ki sakenn inn amene, tipti ou gran, li inportan. Mo vizion kouma enn Premie Minis, se batir enn repiblik modern, dinamik e prosper ki inklir tou dimoun. E mo konvinki ki ansam nou pe reisi. Nou pei pe avanse, malgre seki sertin dimoun pe esey fer krwar. Eski ou kapav imazinn enn Lil Moris san so metro aster? E pourtan, ki kalite kritik pa ti ena? Ena osi bann defi devan nou. E kontex internasional, li konplike, avek bann konfli ek ralantisman lekonomi mondial. Problem linflasion pa'nn epargn nou pei. Li provok ogmantasion pri bann lartik e lezot danre alimanter. Mo bien konsian de sa, ek li enn priorite pou mo gouvernman pou soutenir nou bann konpatriot otan ki posib. Kouma zot kone, nou finn deza amenn plizier gran mezir sosial, parski pou mwa, li bien inportan ki kan enn pei so lekonomi pe fer bien, bizin osi ena vre zistis sosial. Se sa filozofi la ki'nn motiv mwa ek mo gouvernman pou introdwir saler minimem an 2018 ek reveni minimem garanti. Avek konpansasion salaryal ki pe koumanse sa mwa la, reveni minimem enn travayer pe vinn 18 500 roupi. Sa mezir la, zame pa finn ena dan nou pei e li pou permet boukou Morisien ena enn meyer lavi. Ou pou rapel ki an 2014, pansion pou nou bann gran dimoun ti 3623 roupi. E ou pou rapel osi ki lopozision ti pe dir pa pou kapav ogmant pansion. Azordi, mo gouvernman finn redonn nou bann ene dignite ki zot merite. Nou finn fer pansion pou bann dimoun lao 60 an vinn 11 000 roupi e 12 000 roupi pou bann lao 65 an. Biensir, nou determine pou fer ankor plis. An 2019, nou ti pran langazman pou fer pansion vinn 13 500 roupi. E ou kapav kont lor mwa pou tenir sa promes la, malgre bann difikilte ki nou finn fer fas. Parol ki mo done, li sakre. Se pou sa ki azordi, mo bien kontan pou anons zot ki apartir sa mwa la mem, tou nou bann gran dimoun ki ena 75 an e plis pou gagn enn pansion de 13 500 roupi. E bien vit, nou pou osi donn sa pansion la a tou bann lezot kategori pansioner. A bann zenn, mo tenir a dir zot ki mo res konekte a zot lanbision e a zot potansiel. E la, mo ti a kontan dir ki soutien ki mo finn gagne avek zot dan mo konba kont fleo ladrog inn vreman ankourazan. Zot soutien donn mwa ankor plis lafors pou double zefor kont mafia ladrog. Mo gouvernman determine a kree bann kondision pou ki zot gagn plis loportinite. E dan 2 ou 3 an ki pe vini, zis dan Teknopol Côte d'Or, nou pou kapav akeyir 15 000 travayer. E bann zenn pou kapav benefisie bann nouvo metie. Mo osi rapel bann zenn ki depi 2023, kouma zot gagn 18 an, zot inn koumans resevwar enn alokasion de 20 000 roupi depi gouvernman. E sa pou ed zot demare dan zot lavi, e mo demann zot servi sa alokasion la bien. Mo ena konfians dan nou zenes e mo kone mo kapav kont lor zot. Mo donn ou garanti ki osi lontan ki mo pou alatet de sa pei la, mo pou kontign donn sakenn de nou bann konpatriot ankor plis soutien. Nou finn fer boukou lavansman ansam e nou tou, nou bizin fier de seki nou finn akonplir. Me nou bizin res vizilan. Azordi, bann mem dimoun ki ti pe dir ou lakes vid, kan nou, nou ti pe travay pou ogmant pansion, pe vinn fer tout sort kalite promes. Li bien fasil pou vinn promet agos e adrwat kan ou dan lopozision. Me seki inportan, se travay ki ou fer kan ou dan gouvernman. Kontrerman a sertin, nou, nou pe travay dir pou ranpli lakes e kontign asire ki sa gato nasional la, li partaze avek tou nou bann konpatriot. Dan lepase, ena finn gaspiy e mem detourn larzan piblik. Mo bann ser konpatriot, nou finn tenir nou promes pou introdwir grant-in-aid pou fer ledikasion pre-primer vinn gratwi. Apartir sa mwa la, Moris pou enn de bann rar pei omond akot ledikasion piblik pou gratwi depi pre-primer ziska liniversite. Dan sekter lasante osi, nou pe kontign amenn bann servis spesialize dan kat kwin pei. Sa lane la, plizier proze pou konplete. Nouvo lopital kanser dan Solferino, nouvo lopital Flacq, ek nouvo lopital lizie dan Redwi, parmi ot ankor. Morisienn, Morisien, an sa debi lane la, mo ena osi enn panse pou nou bann madam. Antan ki Premie Minis, mo rekonet sa gran kontribision ki bann madam ena dan nou sosiete ek dan nou pei, e se pou sa ki mo pou kontign travay pou ki zot gagn ankor plis loportinite e ki zot bann drwa respekte. Zot osi konn mo langazman personel kont violans domestik e mo pou kontign met tou mo zefor dan sa konba la. Mo bann ser konpatriot, nou pei so lafors se linite. Malerezman, ena enn ti pwagne dimoun ki pa anvi nou pei prospere. E resaman, ena dimoun inn esey destabiliz larmoni ant diferan kominote de nou nasion. Mo'nn dir li avan e mo pou repet li. Mo pa pou toler okenn atak a linite bann Morisien, parski fode pa zwe avek linite nou pei. E pli ke zame, anou res enn nasion ini ek stab. Mo osi fer enn lapel a bann dimoun de tou bor pou ki pena bases dan bann deba e dan bann diskision, e ki li lor rezo sosio, lor radio, lor bann platform politik ou ninport kot sa. Sirtou, fode pa atak fami bann dimoun. Deba li inportan, me li bizin konstriktif e dan lerespe. An set fin dane, li bien tris konstat kantite aksidan lor nou bann larout. Mo finn personelman lans enn kanpagn de sansibilizasion lor sekirite routier an oktob dernie, parski li inadmisib ki nou gagn otan aksidan e otan viktim lor nou bann larout. Bann lotorite pe fer sa ki bizin pou ki ena plis disiplinn lor bann larout ek sekirite respekte. Malerezman, nou trouve ki malgre tou bann lapel ki pe fer, ena touzour enn minorite dimoun ki iresponsab lor larout. Sa bann dimoun la, zot pa zis met zot prop lavi an danze, me osi lavi lezot pasaze e bann lezot dimoun ki servi larout. Alor mo dimann tou dimoun, ankor enn fwa, res vizilan e pridan lor larout. Mo bann konpatriot, 2024 pou enn bon lane si nou kontign travay an armoni e kontign gide par bann bon prinsip. Moris finn touzour ena rezilians. Anou kontign travay dan sa direksion la, avek serye e dan lape sosial. E nou pou fer gato nasional grandi pou tou dimoun. Dan sa kontex la, ena enn linzistis ki finn dire pandan lontan e ki mo finn desid pou korize azordi. Mo pou rekomann PRB pou ki bann anplwaye sekter piblik ki travay lor shift, roster, ek dan bann servis esansiel, setadir tou bann polisie, ponpie, gard prizon e anplwaye lopital, zot pou peye doub kan zot aple a travay enn dimans. An atandan piblikasion rapor PRB, mo gouvernman pou donn tou sa bann ofisie ki konserne la enn allowance ki ekivalan a sa double pay la apartir zordi mem. Morisienn, Morisien, mo konsian ki sa lane la pou ena boukou spekilasion konsernan eleksion zeneral. Mo redir li, mo gouvernman finn eli pou 5 an, nou pou konplet nou manda, setadir ziska lafin 2024, e kapav plis ankor. Anmemtan ki nou pe selebre Nouvel An, mo invit zot tou zwenn zot a mwa pou ki nou ena enn panse spesial pou bann dimoun ki malad, ki tousel, ki dan lapenn, e kont lor mwa pou fer tou seki bizin pou ki zot lavi kontign ameliore. Mo madam Kobita e mo bann zanfan zwenn zot a mwa pou swet a tou nou bann sitwayin de Moris, de Rodrig, Agalega, Sin Brandon, ek osi nou bann konpatriot ki aletranze, enn bonn ane 2024. Nou prezant zot tou nou bann ve de boner, de sante, de pe e de prosperite. E viv la Repiblik de Moris.